Halu rajulin ila alfi rajulin anfa'u min wa'di alfi rajulin ila rajulin. Sèttong rèng lakè', sèttong, alako èpapeddhâng è adâ'na 1000 orèng, ka'dinto lebbi mandhi ètèmbhâng 1000 orèng malaè ka sèttong orèng, kèng sè malaè ta' ngalako. Jelas? Ta' nyoro, kèng asiwâghân. Ta' nyoro, marè bhâjâng ngajhi Qur'an. Ta' nyoro, kèng akhlakka èpateppa'. Nèka lebbi ètoro' sareng orèng laèn, ètèmbhâng kaulâ bân ajunan nyoro, tapè sè nyoro ta' alako. Anapa ghulâ bân ajunan mè' bânnya' gagal è dhâlem kalowarga? Sapora. Tor kadhâng kaulâ bân ajunan alanglang, kèng ghulâ bân sampèyan ngalako. Kol 12, ana'na temmo nèngghu TV, nèngghu Upin Ipin. Pas èghighiri, ghâru jhâlângghârân kakè. Bâjâna sakola, man-manyaman nèngghu TV. Mangkat-mangkat sakola. Padâ enna' remot jâ'. Adhung tèdungan emma' sambi ko'-roko'an. Yâ, ana'na jhâ' tako', jâgâ, kèng sambi jâgâ, sambi agrunggung. Bân TV jhâlângghâr kèya, bisina matana. Tawadda' takun kan najmi lahan nazir ala safahatil ma' wa huwa rafi'un. Wa la takun kad dukhan ya'lu bi nafsihi ila tabaqatil jawi wa huwa wadi'un. Rendahkanlah dirimu sebagaimana bintang tampak di permukaan air. Mon bâdâ aèng, pas nèngalè bâdâ bintang, kan cè' dhâlemma bintang bâdâ è bun bâbâ. Wa huwa rafi'un, aslina cè' tèngghina è attas. Sajân katèla cè' dhâlemma, aslina kèng nunju'aghi sajân cè' tèngghina. Wa la takun kad dukhan ya'lu bi nafsih. Janganlah kau seperti kukus. Kokos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahladz dzikri in kuntum la ta'lamun. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Misbahul Munir Asy'ari, Lc, selaku pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Kebun Baru, beserta seluruh jajaran majelis keluarga. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Wa matta'anallahu bituli hayatihi, wa nafa'ana bi'ulumihi wa bibarakatihi fid darain. Amin, ya mujibas sa'ilin. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Zafir Abdullah. Ajunan sè molja Doktor Hatib, M.Pd., Ketua Yayasan Ar-Raudhah. Kyai Subianto selaku Ketua Umum IASBA, dan juga Kyai Haji Ali Wafa selaku Ketua Umum Kebun Baru, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, dâ' sadhâjâ ajunan tanpa terkecuali bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È kasempadhân sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto, asareng para kèyaè, asareng para ghuru. Dalam dua acara yang dirangkap jadi satu, sè partama èngghi ka'dinto acara halal bihalal. Halal bihalal ka'dinto adalah tradisi ulama Nusantara, kebiasaan yang berada di Indonesia namun menggunakan istilah Arab, sè è Arab dhibi' halal bihalal nèka tadâ'. Nèka hebatta Indonesia sanèka. Dhâddhi aghâbây parkara ngangghuy istilana rèng Arab, è Arab tadâ' halal bihalal. Napa halal bihalal? Halal bihalal nèka dhâri halalun bihalalin. Patang ikhlas, patang ridho, patang dhemmang, jhung rè-marèyan. Sanèka maksodda. Mangkana halal bihalal ka'dinto makè pas ètengalna dhâri Jakarta, dhâri Merauke sampè' Sabang, nèka adâ' sè bulân Molod, pastè bulân Syawal. Mon halal bihalal nèka èsabâ' è bulân Molod, pastè kèng bânnerra ta' èobâ nèka. Kenapa kok mesti bulan Syawal, hadirin? Karena halal bihalal ini adalah runtutan dari lastarèna kaulâ bân ajunan alaksana'aghi ibadah Ramadan. Sè neng è Ramadan ka'dinto kaulâ bân ajunan èjamin dhusa ka Allah sadhâjâ èsapora, sehingga maso' dâ' ka bulân Syawal tangghâl 1, semua dinyatakan kayaumin waladathu ummuhu, padâ bân na'-kana' bhâji' lahir dhâri rèng seppona, ka'dinto dâ' ka Allah. Sementara ka manossa dhusana kaulâ ajunan ghi' ta' lowang. Polana ka Allah dhusa la èsapora, karè ka manossa ghi' ta' lowang, akhèrra pas bâdâ halal bihalal, yu' patang leggâ'ân, akhèrra pas mènta sapora, èpapolong, èbâdâ'âghi acara, sè apolong sa'at mangkèn meskipun ta' mampu asalaman tong-sèttong, tapè kalowar dhâri acara ka'dinto diharapkan patang lega atè, patang ridho, tako' bâdâ sè dhusa, sala antar sè hadir, lastarè ka'dinto tadâ' dhusa nèka potèyan, bersèyan. Amin, Allahumma. Dan ini mengikuti pendapat yang dinyatakan oleh Al-Imam Malik. Karena manabi Imam Syafi'i ta' cokop, halal bihalal nèka ta' kèngèng, hadirin. Dhâddhi manabi Imam Syafi'i mènta sapora nèka kodhu tafsilan, kodhu kabâlâ sapora ka' iyâ, ko' la nyala ka kakè, ko' andi' dhusa, kakè bi' ko' toman èrasanè, bi' ko' èkabâlâ cè' cèlèpèrra. La kodhu sanèka. Nèka ca'èpon Imam Syafi'i. La kata Imam Malik, iktifaan bil ijmal. Mènta sapora nèka cokop kol-bungkol, ta' osa kabâlâ kabbhi. Mon èkabâlâ kabbhi èsapora bhunten ètapok, èngghi. Nah, ini kata Imam Malik. Makanya, mènta sapora kata Imam Malik, iktifaan bil ijmal, kol-bungkol saos. Dhâddhi tapangghi sampèyan, "Ka', enta' sapora." "Iyâ, Lè', enta' saparo." Cokop nèka pon. Dhâddhi lèngghi sanèka niyat jhung leggâ'ân, patang halal, berarti sè hadir ka'dinto ar-ridha bis syai', ridha bima yatawalladu minhu. Kalabân entar ka halal bihalal, berarti sampèyan la siap untuk nyapora orèng bân siap èsapora bi' orèng. Dhâddhi meskipun ta' asalaman tong-sèttong, kalabân hadir ka acara halal bihalal, sè tojjhuwân halal bihalal untuk patang ridho, ka'dinto ampon cokop, hadirin. Tapè sè ta' asalaman mon ka padâ nèka, kèng mon ka kèyaè jhâ' rassa-rassa, pas ta' asalaman ka' èngghi. Iyâ bân jhâ' pas asalaman bâriyâ, jhâ' bânnè mahram lampènè mon bân kèyaè ka' èngghi ta'. Tako' bhâtal lu tu èngghi ta'. Nè pas asalaman ètel-potel, dâ' bân lampèna bhâtal lu tu sampèyan. Sanèka dhâddhi hadir ka' kanto, sampèyan makè ta' asalaman kabbhi, kan ta' mungkin salaman kabbhi mangkèn nèka, jhâ' rèngan bânnya' nè. Kèng mon ka kèyaè dhâggi' sampèyan salaman, cè' pon ghi' buru lampènè, ngghi. Dâ' ta' su'ul adab ka kèyaè. Dina kor bâdâ amplop, masalah èssèna tadâ' lo' apa. Sè ngajhâk tèndhâ ka' kennèng bâlât sampèyan, wah. Wah, kèyaè karè èpamokka' padâ apa-apa aja. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kalabân hadir, dhusana ajunan sè hadir mangkèn ka Allah, kalabân Ramadan ampon èsapora. Kalabân hadir apolong nèka, manabi dhâri sè hadir, padâ sè hadir, pas mangkèn bâdâ dhusa bâri'-bâri'. Kalabân entar ka acara halal bihalal. Sè ajunan ampon ngaghâli jhâ' halal bihalal tempat untuk patang ridho. Entar ka kanto berarti ampon siap untuk nyapora bân siap èsapora. Meskipun ajunan mungkin astana ta' asalaman, meskipun ta' apangghi, kalowar dhâri ka'dinto, ajunan lakar ongghu-ongghu bersè. Ka Allah dhusana sampèyan adâ' sakalè, ka manossa dhusana sampèyan bersè. Amin. Nah, dhâddhi dhusana adâ' sakalè, dhâddhi kan lagghu' torè aghâbây polè sanèka. Bâdâ remma, Ka'. Bâjâ la manossa, Ka'. Bahkan manossa nèka sala kabbhi, ngghi. Bâdâ manossa ta' sala, adâ' manossa sè lo' sala nèka. Mangkana mon ta' toman sala sakalè, tèngghu dhukonnaghi, tako' teppa' kaapsa'ap bânnè orèng, ngghi. Biyasa sè penting. Sè ajhârrèng nè'-binè' bulân bâdâ kèyaè, dâ' kèyaè kabin bi' ko' kakènya. Ten. Langkong kè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, manabi ca'èpon Imam Syafi'i, kabâlâ secara rinci, mon dhusa, mon sala, kabâlâ. Ca'èpon Imam Malik, bhunten, iktifa'an bil ijmal. Cokop, kol-bungkol saos. Sè pentèng la mènta sapora, sè pentèng nonjhu'aghi ka'dinto asapora, ngamangkèn nèka ampon èsapora, pan. Dhâddhi, dâlem bab masalah mènta sapora, kaulâ ajunan meskipun madhabnya Imam Syafi'i, dâlem bab masalah nèka kaulâ bân ajunan langkong saè taklid atau mengikuti pendapat yang dikemukakan Imam Malik. Padâ bân masalah kotoran, Ka'. Sapora, bân masalah tamanco'. Imam Syafi'i nèka bâk ketat. Karena setiap kotoran nèka ca'èpon Imam Syafi'i al-mustaqdzar, parkara sè secara tabiat biyasa normal èkabâji'i. Mangkana tamanco' nèka najis kabbhi Imam Syafi'i. Manabi Imam Malik bhunten, tamanco' nèka tabi', apa ca'na madbu'ung. Dhâddhi bunto' tamanco' nèka apa ca'na sè ètoro'. Dhâddhi mon kocèng, polana kocèngnga ta' nèng kakan, yâ dhing kocèng najis nèka lè. Mon dhing ajâm, ajâmma kennèng kakan, yâ padâ makè tamanco' sanèka. Lè. Bu bhunten, bu tanya'aghi ka ghuru tugas nèko ta' sanèka. Ongghu. Bâh, parlo èpadâpa' nèka. Dhâddhi jhâ' sakèya pas sampèyan ghu'-lagghu', wah, ghâr-aghâr, pas mellè tellor, pas bânnya', è pèngghirra tellor kassa. Apèng karompèng kan ampon bâdâ kassa. Èngghi napa èngghi? È bâccowa aèng rang-korang. Yâ, padahal la pas ghânto'aghi padâ tellor ma' lè ngacapak tamanco' kabbhi ka bâjâna sanèka èngghi. La pas ghâllu lè ta' peddhâng èngghi. Nèka pendapatta Imam Malik. Manabi Imam Syafi'i najis, hadirin. Manabi Imam Malik, bhunten, mon hèwanna èkennèng dhâ'âr makè la tamanco' padâ. Soccè sanèka lè. Tapè justru Asy-Syafi'iyah, trè-santrèna Imam Syafi'i nèka bâdâ 14 ulama, justru ta' noro' pendapatta Imam Syafi'i dâlem bab nèka, justru ngèrèng pendapatta Imam Malik, termasuk Ibnu Hajar, Ibnu Hazm, Ustukhri, Huzaimah, Ibnu Hazm. Nèka justru enjâ' angowan noro' dhing Imam Malik rè, hei, nyamanan. Apa? Ternyata bânnè coma santrèna Imam Syafi'i, makè la orèng Pamekasan noro' pendapatta Imam Malik sadhâjâ, hadirin. Buktèna, è kanto mon masa' jhuko' bhândheng ta' èbuwâng taèna, kan? Bhender. Mon masa' cakalan èbuwâng taèna. Enjâ' èghuring bân cakalan. Kan najis mon Imam Syafi'i, kassa. Èngghi mon teppa' ka cakalan bân bhândheng. Mon ko' kèndhuy dâ' remma sè èbuwângnga taèna. Mon pas mellè sakilo, 2 arè ta' marè sè ngorpèng sampèyan. Yâ, panèka orpèng noro' bân thak-cèthak, apa sè èkakana? Bânnya' mon ko' kèndhuy sè nyaman taèna kan èpaè' dhiddhi' ro ka' èngghi. Lha bun ta' bâji sampèyan mon èbâlâi pa ta' endâ'. Ella padâ dujânna jhâ' sa'-kassa', nana. Arè rahasia, abâ' mon jhuko' kan ta' patè èghâressa ko' kèndhuy. Ma' nyaman kèndhuy, jhâ' nè'-kènè'. Jhâ' bâdâ èpaèng dhiddhi'. Nyangghu napa sè paè'? Nyangghu katombher bânnè, Ka'. Taèna. Ghi tèngkana mon ca'èpon Imam Syafi'i mon ta' sampè' du ghârighi' nèka èma'fu. Dhâddhi nga' kèndhuy nèka èma'fu. Cuman èma'fu nèka kan pagghun najis, cuman èsapora sanèka. Lha mon pas kodhu buwâng, ta' marè 2 mènggu èngghi. Dhâddhi, mènta sapora nèka padâ, hadirin. Cuman, perlu saya jelaskan, mènta sapora sè èsapora ka'dinto mon dhusa, Ka'. Dhâddhi, sè maso' ka halal bihalal, sè pas halal nèka mon dhusa, kèng mon andi' otang ta' maso' ghânèka, Ka', èngghi. Enjâ' to, ko', alhamdulillah. Marè 2 juta ta' andi', enjâ'. Lo' marè mon 2 juta, lo' marè, Ka', iyâ. Mon 2.000 iyâ pola lo', Pa'. Kèng mon 2 juta enjâ' lo' marè, Ka'. 200 sobona ghin kabâlâ, Ka', lo' bisa. Otabâ toman malpal taburânna orèng sampèyan palèman dhi kanto kabâlâ, Ka', èngghi. Mon ta' èkabâlâ ta' maso' ka halal bihalal nèka, lo' halal pagghun. Dhâddhi kodhu kabâlâ. Mon tabunan makè ca'èpon Imam Malik kodhu kabâlâ. Ta' langkong, Ka', ko' toman malpal taburânna kakè lambâ'. Sèngko' ghi' lo' tao, Ka'. Iyâ, Lè', halal. Bânnya', Lè'. Enjâ', Ka', nèng 5 meter kadhâjâna dâ' èko. Apa ajâ bânnè malpal ngallè tana kakè jâ, Lè', ko'. Yâ, 15 juta, Lè', ko'. Nèghin bhâjâr, Ka', nèghin bhâjâr. Dhâddhi sè halal nèka mon toman dhusa, toman sala, maka ngèrèng pendapat Imam Malik langkong saè. Dhâddhi è bulân Syawal, ketika kaulâ bân ajunan apolong kadhi mangkèn ka'dinto, hadirin, maka kayaumin waladathu ummuh. Karna ka Allah ampon èsapora kalabân pasa'an, ka manossa mangkèn ampon èsapora kalabân halal bihalal. Dhâddhi, maso' ka acara halal bihalal nèka tojjhuwânna tadâ' laèn. Artèna sè entar ka halal bihalal, siap untuk ridho, siap nyapora ka sèra'a saos tatangghâ sè èdholimin, sè èpasalaèn, bân tatangghâ sè la nyala. Sehingga kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka'dinto padâ èsapora sadhâjâ dhusana. Amin, Allahumma. Pon, jelas, ghi? Torè palèman saka'dinto sè bisa. Pon, sè nomor dua, prosesi pemberangkatan guru bantu. Pada saat ini, Nèka sè bâgiyân rasopan potè-potè nèka, ghi. Ka'dinto bhâkal èpaberangkata, nyo'on du'ana mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè kakowadhân. Mandhâr èparèngè kaistiqoma'an. Nèka sè palèng èkaparlo bân èkabhuto. Dhâddhi mandhâr istiqomah. Mon karo alako bhâghus, wah, bisa kabbhi, Ka'. Atahajjud bisa kabbhi. Ngajhi bisa kabbhi. Bâ' bisa'a atahajjud bân malem, bâ' bisa'a ngajhi bân bâkto. Nèka sè ta' sadhâjâ manossa bisa kecuali èparèngè hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Anapa mè' parlo èdu'aaghi ghuru ka'dinto? Saya teringat makalah yang dinyatakan oleh Kiai Hajar Dewantara. Makanya tanggal 2 Mei itu adalah Hari Pendidikan Nasional. Kenapa kok tanggal 2 Mei ini Hari Pendidikan Nasional? Kenapa 2 Mei? Karena tanggal 2 Mei itu adalah kelahiran Ki Hajar Dewantara, yang kata orang Jawa Ki Hajar Dewantoro. Beliau ini adalah penggagas pendidikan nasional pertama kali menggunakan tempat di bilik-bilik bambu, yang pada akhirnya Ki Hajar Dewantoro itu mengemukakan sebuah slogan. Beliau menyatakan, "Ing ngarso sung tulodo, ing madya mangun karso, tut wuri handayani." Artèna, padâ ta' tao ghulâ ka'èngghi. Yâ, enjâ' sè pentèng apal kan la bâgâyâ ghâllu dâ' iyâ. Iyâ, jhâ' padâ kè' mar, jhâ' padâ ca' Madhurâ ghulâ sampèyan, jhâ'. Nah, ini sampai sekarang di sekolah SD itu kan dipasang. Èkanto ghi, tut wuri handayani. Ini pernyataan Ki Hajar Dewantoro. Wah, hahaha. Ing ngarso sung tulodo. Ing madya mangun karso. Tut wuri handayani. Apa artinya? Ing madya mangun karso, manusia itu ada macam tiga tingkatan. Kalau ada di barisan paling depan, harus memberi contoh. Dan ini yang dicontohkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ini bukan orang yang memberi contoh, tapi menjadi contoh. Kanjeng Nabi nèka bânnè aberri' conto, tapè dhâddhi, bânnè adhâbu, tapè alako Kanjeng Nabi. Makana Kanjeng Nabi anyata'aghi, "Ana awwalu wajibin ma amartukum bih." Saya adalah orang pertama yang akan melakukan apa yang saya perintahkan. Nabi Muhammad ta' toman adhâbu kecuali alako kaadâ'. Makana hadisnya, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Abhâjânga sampèyan padâ bân ngatèla' ghulâ asholat. Kanjeng Nabi sholat kaadâ', baru orèng èpakona sholat. Ini Nabi Muhammad. Jadi bukan memberi contoh, bânnè nyoro, tapè alako. Apa-napa? Sebagaimana yang sering dinyatakan adik-adik santri, "Lisanul hal afsahu min lisanil maqal." Apa-napa mè' lako sè èpakaadâ'? Apa-napa mè' aberri' conto? Bân ana mè' dhâddhi conto, mè' bânnè aberri' conto. Karna mon kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi conto, maka lebbi tajem ètèmbhâng adhâbu tapè ta' ngalako, hadirin. Mon tempona anganga jhâ' foto. Mana? Mare, jhâ'. Ajjhâ' anganga polè, yâ la anganga polè. Ajjhâ' sampè' kiamat korang 2 arè anganga tok, jhâ'. Iki bhâi kobâlâ colong Holil lebur iku. Oh, bâlâ neng-neng manis-manis ta' iyâ, no. Adâ' iyâ bhâi bhurungngaghi. Mare. Cè' pabecca' la dhiyâ mungkin pabecca' mon. Insyaallah yâ atèna jâ, ndhâr toronna wâ' duwâ'ân dhâggi' embhâk yâ. Ta' langkong panitia jâgâ'âghi dhâggi' tako' ghulâna. Kaè pentong bân sandal ko' rè. Makana ca'èpon ulama, "Halu rajulin ila alfi rajulin anfa'u min wa'di alfi rajulin ila rajulin." Halu rajulin ila alfi rajulin anfa'u min wa'di alfi rajulin ila rajulin. Sèttong rèng lakè', sèttong, alako èpapeddhâng è adâ'na 1000 orèng, ka'dinto lebbi mandhi ètèmbhâng 1000 orèng malaè ka sèttong orèng, kèng sè malaè ta' ngalako. Jelas? Ta' nyoro kèng asiwâghân, ta' nyoro marè bhâjâng ngajhi Qur'an, ta' nyoro kèng akhlakka èpateppa'. Nèka lebbi ètoro' sareng orèng laèn ètèmbhâng kaulâ bân ajunan nyoro, tapè sè nyoro ta' alako. Anapa ghulâ bân ajunan mè' bânnya' gagal è dhâlem kalowarga? Sapora. Tor kadhâng kaulâ bân ajunan alang-lang, kèng ghulâ bân sampèyan ngalako. Kol 12, ana'na temmo nèngghu TV, nèngghu Upin Ipin. Pas èghighiri, ghâr jhâlânggârân kakè. Bâjâna sakola, man-manyaman nèngghu TV, mangkat-mangkat sakola. Padâ enna' remot jâ'. Adhung tèdungan emma' sambi ko'-roko'an. Yâ ana'na jhâ' tako', jâgâ, kèng sambi jâgâ, sambi agrunggung. Bân TV jhâlânggâr kèya, bisina matana. Makanya kita doakan, mudah-mudahan guru-guru tugas yang akan diberangkatkan sareng Allah èparèngè hidayah. Amin. Èparèngè keistiqomahan. Amin. Hadirin, è zamanna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga ada pemberangkatan guru tugas. Salah satunya adalah Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal nèka sahabat pènter, bân nèka salah satu sahabat yang melakukan bid'ah pertama kali. Dhâddhi, mon mangkèn pas bâdâ, "Wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar," èngkèn ghâllu, tèngghu hadisnya ghâllu, ngghi. Itu asbabul wurudnya ke mana, maksudnya apa saja. Dhâddhi, jhâ' kor-mokor, "Pan ta' èkalako zamanna Kanjeng Nabi, neraka. Ta' èkalako zamanna Kanjeng Nabi, syirik." Bhângkalan nèka, Ka'. Mon è Mekkah, alhamdulillah, para' padâ'â. Kan bânnya' molaè muncul è Mekkah. Bhângkalan sudah ada tiga kecamatan, ta' endâ' tahlil, ta' endâ' molod. Pokok è Bhângkalan nèka neraka kabbhi, Ka'. Tahlil neraka, molod neraka, sayyidi neraka, ila hadratin neraka, neraka kabbhi. Bi' ghulâ èkabâlâ mon nabi toro' Bhângkalan, torè jhâ' pas bâ' ka neraka kabbhi orèng ghu bi' ghulâ. Mon pas ghu'-lagghu' maso' sowarghâ, makè maso' sowarghâ mon kadhibi' kan ghângghu kèya. Bhâkal engko' pas orèng ka naraka, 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 pas maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân. Apa èkalako? Entar ka dâjâ tadâ' orèng. Entar ka bârâ' adâ' orèng. Ghu ta' pas ngoca', "Seppè rè' èko." Dâteng malaèkat, "Kukasih satu permintaan. Aku ingin bareng sama mereka." Laksanakan, ka naraka kèya. Ya, mon pas orèng naraka kabbhi, jhâ' è Bhângkalan naraka kabbhi. Ya Allah, sayyidi neraka, sayyidi neraka. Anapa polana Kanjeng Nabi ngajhâri sholawat, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Adâ' sayyidi. Dhâddhi mon èberri' sayyidi, naraka, bid'ah nèka. Padahal Imam Romli yang dapat julukan Asy-Syafi'i Shaghir, Imam Romli ini menyatakan, "Wa yanbaghi lil musalli 'alan nabi ay ya'tiya bi lafdhis siyadah." Pantes, kodhu, patot, mon maca sholawat dâ' Kanjeng Nabi tambâi lapat kapangkatan. Berri' sayyid, coba langsung, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jhâ' langsung Ahmad Muhammad, dan bânnè ana'na Mang Muhammad. Ini kata Imam Romli. Makanya ulama NU èberri' sayyidi. Meskipun dari Kanjeng Nabi, "Allahumma sholli ala Muhammad." Ajâgâ akhlak. Bânnè langsung manggil asma, tapè èberri' Ghustè. Sanèka akhlak, jâgâ akhlak nèka. Èberri' sayyidi pas èkabâlâ maso' naraka. Jhâ' rèngan penceramah lèka, èlmona ta' ètemmo. Ta' andi' èlmo mala mon nga' Kholil Yasin. Tor kadhâng sè èberri' titel dâgâ arampè pètto. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim, Ibnul Karim, Al-Mukarram, Al-Fadil, Al-Alim, Al-Mena, Al-Kohol, Al-Sail. Kè' karo penceramah ta' ètemmo maso' sowarghâ jhâ' enjâ' ta' ètemmo lè, sè èberri' alapè tampè. Kanjeng Nabi pas èberri' sayyidi maso' naraka, mè' pas. Tapè nèko Bhângkalan, Mekkasèn mandhâr salamet, Jo. Dhâddhi, bânnè pan, mon ta' èkalako Kanjeng Nabi, naraka. Lah, bhunten. Lah, Mu'adz bin Jabal ini guru tugasnya Rasul, hadirin. Dan beliau ini adalah yang melakukan bid'ah. Saya maksud, saya garis bawahi. Yang dimaksud bid'ah, bi' dhân kaulâ mangkèn nèka, melakukan sesuatu yang tidak pernah diajarkan oleh Baginda Rasul, ta' toman èpakon sareng Ghustè Kanjeng Nabi, dan ini masuk kategori fi amrina, è dâlem bab masalah ibadah, hadirin. Mu'adz bin Jabal alako kalakowan, sè kalakowan nèka ta' toman èsoro, ta' toman èpakon, ta' toman èconto'aghi, bân nèka kalakowan ibadah. Dhâddhi bânnè kapan ta' èkalako Kanjeng Nabi, naraka, bân kè' ghâllu, bid'ah. Mu'adz bin Jabal, ghi' bâdâna Kanjeng Nabi nèka. Dhimèn sahabat mon asolat. Ka'dinto mon imam ollè du raka'at, maka makmum nèka langsung abhâjâng du raka'at, du raka'at pas noro' imam. Olok salam abhâreng bân imam. Dhimèn sanèka è zamanna Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng asolat, solat dhuhur empa' raka'at, imam ollè du raka'at, pas bâdâ makmum masbuk dâteng anyar, ollè du raka'at imam, maka imam makmum nèka langsung abhâjâng èpaghâncang du raka'at, du raka'at pas abhâreng imam, ngolok salam abhâreng imam. Itu dulu seperti itu. Akhirnya sèttong bâkto Sayyidina Mu'adz bin Jabal, hadirin, amakmum, imamnya Baginda Rasul kèngèng du raka'at, Mu'adz bin Jabal amakmum. Enten, Mu'adz bin Jabal ta' padâ sèng biyasana. Ghun pas langsung abhâjâng du raka'at, èpaghâncang pas du raka'at noro' enten. Mu'adz bin Jabal langsung noro' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Du raka'at. Kanjeng Nabi ngolok salam, Mu'adz bin Jabal pas jâgâ nambâi du raka'at aghi'. Nèka abâi-ghâbâi, Mu'adz bin Jabal sè abâi-ghâbâi. Ta' èpakon, ta' èparènta, ta' toman èberri' conto bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè napa lastarèna asholat, Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Qad sanna lakum Mu'adz, faf'alu hakadha fi sholatikum." Mu'adz rè abâi-ghâbâi è dhâlem ibâdâna kakè. Kèng tèndhâ, yâ, toro', yâ, kakè mon abhâjâng ghu'-lagghu' papadâ bân Mu'adz sè abâi-ghâbâi è dhâlem bab masalah aghâma rè. Sapa Ka' Mu'adz, yâ? On, paham, ghi? Mu'adz bin Jabal ka'dinto guru tugas pertama, hadirin. Salah satu guru tugas yang diutus ke Yaman oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Untuk menjadi qadhi, untuk menjadi guru tugas, untuk mulang. Cuman, sebelum berangkat ada beberapa hal yang disampaikan Baginda Rasul kepada Mu'adz bin Jabal sebelum menjadi guru tugas. "Ya Mu'adz, kaifa tasna'u idza 'urida 'alaika qada?" Apa yang akan kau lakukan kalau kau dihadapkan dengan sebuah permasalahan nanti setelah bertugas? Apa jawaban Mu'adz? "Aqdi bi kitabillah." Saya akan menghukumi dengan Al-Quran. "Fa in lam yakun fi kitabillah," kalau permasalahannya tidak ada di Quran, "fa bi sunnati Rasulillah," saya akan menggunakan sunnah atau hadis baginda Rasul atau yang pernah dinyatakan oleh jenengan. "Fa in lam yakun fi sunnati Rasulillah," kalau di hadis juga tidak ada, "ajtahidu bi ra'yi," saya akan berijtihad menggunakan pendapat saya. Kata Rasul, "Alhamdulillahilladzi waffaqa rasula Rasulillah lima yurdi Rasulullah." Artèna, jâwâbbhâ Mu'adz nèka bhendher, sebelum berangkat ètes ghâllu. Bânnè pas kor berangkat, insyaallah sebelum berangkat guru tugas sudah melalui ajang kompetisi, marè ètes, èpamassa' ghâllu, èpaalim ghâllu. Amin, Allahumma. Buktèna nèka, pangabâssâ bhâkal laèn-laèn. Èngghi, orèng pènter ta' pènter nèka dhâri salèrana bhâi la, Bang. Èngghi, èngghi. Mon bâk sè tok-ngantok, jâ berarti malem-malem sè tèdung nèka. Ètes ghâllu. Jadi Sayyidina Mu'adz bin Jabal diuji dulu sama Rasul. Bânnè pas kor mangkat, sapora tako' bâdâ bi' carèta. Bâdâ orèng mangkat ka guru tugas, hadirin. Mangkat dâpa' ka guru tugas, jâ' rèngan ta' tao. Kèng la, salaèn atugas, mangkat atugas sakalè. Dâpa' ka tempat tugasan, jâ' la ustad. Ku ta' pas bâdâ rèng matè tempatta nèka. Bâdâ rèng matè, noro' sè ustad, santrèna noro' bunte' ustad tugasan anyar. Mayyit è attassa kan bâdâ po-topo biru, ro. Èngghi. Po-topo biru bâdâ bâca'anna, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sè santrè atanya, "Ustad, Ustad, Ustad, itu innalillahi itu dikasih tulisan di atas keranda, apa artinya itu, Ustad?" Mello, Ustad. Ajâwâb ta' tao, ta' ajâwâb ustad tugasan. Ètèmbhâng todus, nyambit kèya. "Oh, itu bacaannya innalillahi, artinya jangan dicari ke mana saya pergi." Nèka nyamana jâwâbhân kapèpèt, kan. Ta' napa, tèmbhâng ta' ajâwâb, jâ' mon santrè nèka mennang è akal, kan. Nèka hebatta santrè, jâ' rèngan bâdâ santrè. Palèman bulân Sa'ban. Pasa'an, ngalèlèng kon kal mattowana. Èpangimami, bânnè ta' alim, kèng polana ngetter, èlang. Adâ' tar-calater sowarana. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illalladzina. Ku ta' paè kaloppaè terros. Illalladzina, illa, illa. Jâ' la santai. Kan la biyasa bayati suri, bayati pagi sè èajhârraghi. Iyâ, ocol. Illa, illa, illa. Mbah mattowana sè rèngan towa è budi lesso ngoca'. Ora la. 5 mennit illa to. Temmo dâ' iyâ bhâjâng Isya dhibi' lekkas. Illalladzina illa, illa, illa. Iyâ, bâ' todus jâ' santrè. Apa? Èpaksa terrossaghi. إلا الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Empana nyarèng, amin du kalèna, Cong, èka. Dhâddhi, adik-adik guru tugas, umpama ta' kalèro nga' nèka, empon jhâ' tel-tel pala salalè. Langsung obâ ka kulhu bhâi. Mon la kulhu cè' ghâmpang bhuntong dhâggi'. Nah, tako' ta' padâ bi' nga' Abu Nawas, ka Abu Nawas kalèro, ghi' nemmo paburuwân. Abhâjângngaghi mayyit, èkaloppaè jhâ' rèngan. Abu Nawas nèka Abu Hani, wali, Ka'. Abu Nawas nèka wali ongghu. Dhâddhi, lakar la bâdâ ongghu ulama sufi asmana Abu Hani. Abu Nawas nèka wali. Sèttong bâkto èonjhâng abhâjângngaghi mayyit. Jhâ' rèngan bhâjângngaghi mayyit lo' bhender, èkaloppaè, Ka'. Ghu ta' pas aruku' asojud apa. Marè abhâjâng, èntar bi' towan roma, ta' langkong, Kèyaè. Apa? Biyasana adâ' ruku' bân sojud, Ding. Ghi' buru mè' bâdâ. Pas enga' Abu Nawas jhâ' kalèro sabhâjâng. La dhung-kadhung karè marè dâ' remma polè, iyâ pas èkoca', "Oh, mon sè tadâ' ruku' jhâ' dâ' dusana jiyâ." Mon enga' kalowargana kakè rè berrâ' rè. Arè mon karo ghibâ manjheng ta' èsapora bi' Pangèran. Mungkin ghibâ sojud. Lha kan saè sanèka, kan. Èngghi, nèka nyamana mancèng jhuko', jhuko'na kollè aèngnga ta' lekko. Iyâ, jhâ' lakè ta' kalèro bâdâ remma, hadirin. Mon Nabi Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, laèn. Mon Syaikhona Khalil nèka bânnè kèng kaloppaè bânnè, Ka'. Kèng lakar la ma' dâ' ta' terjadi bentrok, akhèrra èadhebbhi kalabân bijak. Bhângkalan nèka bâdâ sèttong tempat nyamana Pecènan. Pecènan nèka pecèna'an. Kennengnganna Cèna kabbhi, sampè' mangkèn pagghun nèka tempat jual emas. Ghi' soghi, Ka'. Tapè makè la Cèna ghi' soghi, mon ka rèng Madhurâ pagghun kala, Cèna pagghun orang Madura selangkah lebih maju di depan, selangkah lebih maju ghi' dari Cina. Cèna namokka' toko emmas rajâ, yâ adâ'eng selangkah, yâ adâ'eng Madhurâ jual ancang, yâ, ancang. Karena Madhurâ dâ' iyâ, Ka', èngghi. Cèna sè majâr tokona rè polowan juta bân taon Madhurâ, gratis jhâ' karo ngèbâ ghâddhâng, karè. Ta' paju ghibâ molè, lagghu' beliau. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâh, para' sajjhâm la nèka. Hah? Ollè 5 mennit. Mon jhâm matè jhâ' ghibâ ka acara pelepasan guru tugas, ma' lè ta' du-meddu. Lha rèya. Ongghâ, kè. Tèngghâl karo ongghâ dâ' jhâ' kèng sè ngajhâk toron ka bârâ', sandal ghi' bândhi' dhâggi' mau. Adâ' mau toron ka bârâ', adâ' mettang sandal lagi. Toju' kanto jhâ' ghuliyân. Toju'. Toju' kanto. Toju' kanto. Kanto. Oh, iyâ. Wan. Apa maksud aku? Pak, yâ, tu bân rèya kok, gitu. Pentong bân. Nèka ta' osa ruwet, ta' osa sossa, ta' osa abhâjâng, ta' osa apa, sakèng sowarghâ rèka. Saè napa ta' saè? Tako'. Ngoca' saè tako' nèk. Rem sampèyan, yâ. Enjâ' saè nèka. Iyâ kèng tinggal sampèyan jhâ' adaftar nèka, jhâ' laèn sampèyan anu nèka. Main HP. Sala ta' osa lowang setrum HP-na, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon dhâddhi Syaikhona Kholil ka'dinto, hadirin. Dhâddhi neng Pecènan nèka Cèna-Cèna kabbhi. Dhâddhi Cèna nèka ngatèla' è Bhângkalan. Mon bâdâ orèng sèdhâ, pas èentarè bi' padâ Islam, mah. Pas abhâjângaghi rammè. Mè' lebur Cèna nèka. Sementara Cèna mon kapatèyan, adâ' orèng. Nangghing majâr mon terro èentarana orèng lambâ' nèka. Mala mon sampè' nangès nèka bâdâ pèssè, nangghing sanèka è Bhângkalan. Sementara orèng Islam pan bâdâ rèng sèttong, wah, entar abhâjângaghi. Dhâddhi, bâdâ Cèna matè, kalowargana nèka ghu ta' pas entar dâ' ka Syaikhona Kholil. "Kèyaè, ta' langkong, Kèyaè." "Bâdâ ponapa?" "Dân kaulâ kalowarga matè, Kèyaè. Terro èbhâjângaghi Nabbhi ajunan. Terro èentar Nabbhi ajunan èbhâjângaghi sampè' lastarè dhâggi' acara. Akadhi orèng-orèng sè biyasa sampèyan entar ka rèng matè, èbhâjângaghi amè-rammè, Pak Allah." Palèman sè Cèna. Buh, ghâridhu para kèyaè, Ka'. Dâ' remma sè abhâjângaghina Cèna. Jhâ' adu'aaghi orèng kafir nèka hokomma ta' ollè, hadirin. Napa-napa polè pas sampè' abhâjângaghi orèng kafir matè sampè'. Syaikhona Kholil akhèrra jhâ' la waliyullah, hadirin. Justru kèyaè sè è Bhângkalan pas èhubungè kabbhi, noro' engko' abhâjângaghi Cèna. Abu ghâridhu, Syaikhona. Mè' pabhâjângngaghi cèna, jhâ' rèng cèna èdu'aaghi. Ta' ollè mè' èbhâjângngaghi. Iyâ, jhâ' la Syaikhona sè ngajhâk, noro' kabbhi hadirin. Noro' ka èngghi. Dâpa' dâ' ka tempat, èsiapaghi bi' cèna nèka mayyitta seperti biasa nga' orèng Islam. Oh, jhâ' mon Syaikhona Kholil, adzan. Adzan, Ka'. Marè adzan. Akomat. Akomat. Ah, dhâbu Syaikhona Kholil. Anu, mayyitta allè sobâ è budi bhâi. Yo, sobâ è budi, hadirin. Ah, solat Syaikhona Kholil. Amakmum kabbhi, "Usolli fardhu dzuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblah adaan imaman lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Bhâjâng pa' raka'at. Marè abhâjâng, yèn tadâ' jhâ' cèna nèka lo' cè' bughângnga ka èngghi. Ah, entar. Kèyaè, ta' langkong sapora, Kèyaè. Biyasana ghulâ sè mangghi ajunan abhâjâng, mayyitta bânnè sobâ è budi, sobâ è adâ', Kèyaè. Ghi' bhuru nèka mè' pas sobâ è budi, mè' ta' sobâ è adâ' nga' biyasana. Syaikhona Kholil mèsem pas ajâwâb, "Oh, aju mayyitta rèng Islam sobâ è adâ'. Ajuwâ kala' sobâ è adâ', mangkat dhibi' ka sowarghâ tokang, jhâ' Islam juwâ. Mon kakè kan cèna, nangghing ater engko' ka adâ' noro' bunte' è budi, èko." Nèka hebatta Syaikhona Kholil. Akhèrra bân cèna ta' atokaran, hadirin. Cènana pagghun segan sampè' mangkèn adâ' taat kabbhi dâ' keluarga Syaikhona Kholil. Èngghi nèka, jhâ' sakèng pas romo, "Oh, jhâ' talè. Haram, abhâjângaghi orèng matè." Bu, èpakowa sè atokar, Ka'. Tapè bhunten, Syaikhona Kholil pagghun entar kalabân bijak kèng mayyitta sobâ è budi. Mè' sobâ è budi, Kèyaè. Iyâ, karna kakèna ghi' nater polana cèna. Jhâ' mon Islam jhâ' kala' sobâ è adâ', mangkat dhibi' tokang ka sowarghâ juwâ. Mon dhing kakè jhâ' polana cèna bâ' è abu', dhâddhi ater bi' engko' bân bi' kèyaè ma' lè noro' bunte' èko. Dhâddhi kor noro' bunte' makè cèna sowarghâ. Coma mon la matè, dimma bâdâ noro'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Sehingga ketika ampon lastarè ètanya'aghi kalabân tello' pertanyaan Mu'adz bin Jabal. Mon bâdâ masalah, dâ' remma carana? Èhokomè kalabân Al-Qur'an. Mon è Qur'an tadâ', "Fa bi sunnati rasulih, ya Rasulullah." Kalabân hadis. Mon hadis tadâ', kaulâ ijtihad ngangghuy pendapat kaulâ. Alhamdulillahilladzi waffaqa rasula Rasulillah. Alhamdulillah, sè ampon aberri' taufik dâ' ka utusanna Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma jâwâbbhâ Mu'adz bin Jabal ka'dinto teppa', dâri hal ka'dinto mangkana ulama sampè' mangkèn nèka bâdâ ijtihad, hadirin. Meskipun ulama-ulama sè laèn ta' kasokan ijtihad, kan? Langsung hadis, langsung Qur'an, kan, sanèka. Bhunten, kaulâ bân sampèyan amadhab. Karena ijtihad ka'dinto jhughân èajhâri secara ta' langsung sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra pas messen Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka Sayyidina Mu'adz bin Jabal, sè mau diberangkatkan tugas. Napa pessenna Ghustè Kanjeng Nabi? "Ya Mu'adz, ittaqillaha haitsuma kunta. Wa atbi'is sayyi'atil hasanat tamhuha. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin." Nabi Muhammad messen tello' parkara dâ' ka ghuru tugas yang mau diberangkatkan kepada Yaman. Yang pertama, ghuru tugas, "Ittaqillaha haitsuma kunta." Tako'a sampèyan kabbhi dâ' ka Allah, haitsuma kunta. Bâdâ è ka'dimma saos ajunan ghuru tugas. Menjadi guru tugas bukan bebas karena kita sudah jauh dari kiai, karena kita sudah jauh dari pondok pesantren. Justru lebih berat ketika dhâddhi guru tugas ajunan. Anapa? Bâdâ è ka'dinto bâdâ pengurus sè ajâgâ mon sampèyan sala. È ka'dinto bâdâ pengurus sè aberri' peraturan, bâdâ bâtesan mon sampèyan kalèro. Tapè saamponna nyèmpang dâri kiyaè, aturan cekka' è ka'dinto, pengurus bâdâ è ka'dinto, sehingga ajunan kodhu ngastètè dhibi', jhâ' pakalèro dhibi', ma'lè panjhennengngan sadhâjâ pagghun dhâddhi orèng salamet mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi bânnè kasempatan, nyaman kè' PHP-an pan guru tugas rè. Bânnè, justru sajân dhâddhi guru tugas, ajunan sajân berrâ'. Anapa? Adâ' sè ajâgâ mangkèn. Mon è kanto ta' kèra sala, karna mon sala èpangghi, ambu sampèyan. Mon dhâddhi guru tugas mon sala, adâ' sè mangghi, mala sampèyan nèka èdukung, jhâ' sampèyan guru tugas, dhâddhi kèyaè sampèyan mangkèn nèka. Tako' orèng sè mamalè, jhâ' sampèyan guru pon mangkèn. Mangkana sè lebbi bahaya ketika sala nèka dhâddhi guru. Mon dhâddhi santrè kanto sampèyan sala, ghâmpang èpaènga', jhâ' santrè. Mon dhâddhi guru nèka sampèyan kalèro nèka bahaya, hadirin. Dhimèn, ada satu ulama namanya An-Nu'man bin Sabit, hadirin. Nu'man bin Sabit ka'dinto lèbât Imam Abu Hanifah, Nu'man bin Sabit nèka. Imam Abu Hanifah nèka lèbât ajhârânan pas bâdâ na'-kana' kènè' amaèn è cellot. Dhâddhi bi' An-Nu'man bin Sabit èbâlâi, "Cong, jhâ' maènan è cellot, jiyâ kakè dhâggi' mon labu sokona loka, sokona kakè bisa potong kakè." Pas ajâwâb sè kènè' nèka, "He, An-Nu'man bin Sabit, kakè malèi engko' mon engko' labu tako' engko' potong. Ta' kèra bâdâ sè lebbi bahaya'an bân kakè Abu Hanifah jiyâ. Kakè jhâ' apendapat è man-dimman, mon sampè' pendapatta kakè, ijtihad kakè kalèro, bânnè coma urusan potong, bânnè coma urusan labu, tapè urusan maso' naraka. Orèng bisa maso' naraka kabbhi kalabân pendapatta kakè mon sampè' kalèro. Dhâddhi engko' amaèn è cellot ghi' bahaya'an kakè sè apendapat rowa. Imam Abu Hanifah ta' nerrossaghi dhâbuna, palèman kalabân jhârâna sambi molar. Napa dhâbuna Imam Abu Hanifah? "Shadaqa hadzal qaul, shadaqa hadzal qaul." Iyâ, bhender, yâ, bhender, yâ, bhender. Padahal sè adhâbu na'-kana' kènè', teppa' ghulâ bân sampèyan. "Cong, jhâ' maèn la' dâteng ko' labu." Kakè jiyâ rèng towa, mon ca'-ngoca' kalèro, kalèro kabbhi, jhâ' jâgâ na'-kana' kènè'. Napa jawabanna? "Enta pok colong jâ kakè wah kèndhân." Imam Abu Hanifah bhunten, molar, hadirin, molar. "Shadaqa hadzal qaul, shadaqa hadzal qaul." Bhender, bhender, molar. Dhâddhi lebbi bahaya ketika dhâddhi ghuru panjhennengngan. Anapa? Guru digugu lan ditiru. Ètoro' sampèyan. È kanto sampèyan sala, èpabecce' adâ' sè noro'. Ketika dhâddhi ghuru tugas sampèyan sala, sala tadâ' sè nyala'aghi, ètoro' bi' sè laèn. Mangkana lebbi bahaya. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èpessen, "Ittaqillah haitsuma kunta." Sè partama, patako' ka Allah bâdâ è kamma saos. Ini adalah pesan Nabi Muhammad kepada Mu'adz bin Jabal sebelum Mu'adz bin Jabal berangkat menjadi guru tugas ke Yaman, hadirin. Sè nomer dua, "Wa atbi'is sayyi'atil hasanah." Mon alako jhubâ', dhuli topowè kalabân alako bhâghus, tamhuha. Kabhâghusân bhâkal nyapora kajhubâ'ân, bhâkal ngosot kajhubâ'ân. "Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan." Sènga' bâdâ è kamma saos, kapolong manossa kalabân akhlak sè saè. Para guru tugas yang hadir, ta' langkong sapora padâ santrèna, Lè', kèng ghulâ ta' sempat atugas, karna ghulâ ta' andi' èlmo. Ghulâ bân sampèyan, sampèyan andi' èlmo, ghulâ mennang polana ghântengan bân sampèyan. Yâ. Ajiyâ, Pak, dâ' iyâ dinna'. Ajiyâ kan maghi aghellâ' masakè' atè ghulâ kan. Berarti sampèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng sanèka, Lè'. Ta' parcajâ sampèyan. Apana polè sampèyan, ghulâ bâ ta' parcajâ ka èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr sadhâjâ sè hadir guru tugas ka'dinto, bi' Allah mandhâr èjâgâ, hadirin. Akhlak sè partama, akhlak, hadirin. Para guru tugas, maka sampèyan harus mengedepankan akhlak. È Madhurâ ka'dinto bi' orèng sè ènilai bânnè èlmo, bânnè kètab, tapè akhlak. Mokè kètabbhâ bâllung lumari, mokè lo pènterra luar biasa, kèng mon ta' andi' akhlak, adâ' artèna è rèng Madhurâ nèka. Dina makè èlmo ta' patè tèngghi, kèng akhlakka luar biasa, tè-ngatè ngastètè bi' orèng pagghun èpatèngghi. Nèka, "Man tawadha'a rafa'ahullah." Sajân mabâ, sajân tèngghi nilaia. Mangkana sajân bâdâ è kono orèng, pokok jâgâ akhlak. Pon la mamabâ. Ada salah satu peribahasa menyatakan, "Rendahkanlah dirimu sehingga tidak ada satu orang pun yang mampu merendahkanmu." Pamabâ, hadirin. Mon la mabâ, adâ' orèng sè mamabâ. Pamabâ dâ' remma, mon la nalpet ka tana dâ' iyâ, dâ'. Ta' kèra palèng yèdâ' sampèyan nèka. Bâkal èngghi. Mon la mamabâ. "Tawadda' takun kan najmi lahan nazir ala safahatil ma' wa huwa rafi'un. Wa la takun kad dukhan ya'lu bi nafsihi ila tabaqatil jawi wa huwa wadi'un." Rendahkanlah dirimu sebagaimana bintang tampak di permukaan air. Mon bâdâ aèng, pas nèngalè bâdâ bintang, kan cè' dâlemma bintang bâdâ è bun bâbâ. Wa huwa rafi'un, aslina cè' tèngghina è attas. Sajân katèla cè' dâlemma, aslina kèng nunju'aghi sajân cè' tèngghina. "Wa la takun kad dukhan ya'lu bi nafsih." Janganlah kau seperti kukus. Kokos. Iyâ, dâ' iyâ la. Iyâ, tèmbhâng lopot, ango' la kabâdâ dhâr-bhendhârân. Apa, jhâ' rèng tèmbhâng kalèro, Ka', èngghi. Iyâ kan Madhurâ kabbhi rè, Ka'. Mon Madhurâ kabbhi rè kan ngartè, sè pentèng paham, kan. Sè bahaya mon Jhâbâ bân Madhurâ nèka sè rèpot, Ka'. Wah, rèng lakè' Sorbhâjâ, sè binè' rèng Madhurâ, sè lakè' ta' toca' Madhurâ, sè Madhurâ ta' toca' Jhâbâ, enjâ' kiamat mon ajâ. Malem partama sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Dhi', dicekkel, Dhi'. Dicekkel." Ècekkel bi' sè binè', mandellè. Padahal ca'na sè lakè' èro tegghu'aghi. Aho-aho neng-enneng la jhâ' ro'-noro'. La iyâ jhâ' Jhâbâ mon cekkel jhâ' tegghu', ca'na rèng Madhurâ mon cekkel dinna'. Iyâ mandellè sè lakè'. Sè binè' jhâ' rèngan ghi' mantan dâ'-adâ' terro ta' andi' ana', yâ, è bun bâru nè mon terro ta' andi' ana' kan maso' KB, ta' èngghi, kan? Totoran sè binè' ka sè lakè', "Mas, maso' KB, Mas." "Oh iyâ, Dhi', maso' KB." Kembhâr jhâ' Sorbhâjâ maso' KB, maso' kabbhi, nè. Yâ, dâ' cèccèra sakalè. Jhâ' ghellâ' ta' tao ka ghânèka. Arè soro molè kadâ', Ka', Ka'. Nah, molè kadâ'. Hah? Oh, yes, yes. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Nèka, ghulâ kèng bâdâ abâni ghulâ. Ustad tugasan ta' langkong bâdâ ta' onèng ponapa kèng bâdâ adhâbuna Kanjeng Nabi dâ' ka Mu'adz bin Jabal sebelum berangkat tugas. Sè partama, mastarè èojhi kalabân tello', èpessen kalabân tello', hadirin. "Ittaqillaha haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin." Pastè teppa' nèka, jhâ' Kanjeng Nabi sè messen ka Mu'adz bin Jabal. Ta' kèra kalèro. Lalu kata Rasul, "Ya Mu'adz, innaka sata'ti qauman ahla kitabin." Sè èentarna kakè rè, Mu'adz, bânnè orèng Islam kabbhi, bâdâ orèng ta' Islam. Dhâddhi bânnè orèng-orèng Islam kabbhi sè entarna. Ada orang yang ahli kitab, Nasrani dan Yahudi. Maka, "Fa idza ji'tahum fad'uhum ila an yashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Maka yang pertama yang harus kamu lakukan sebagai guru tugas, karena kamu bertugas di tempat mayoritas orang yang tidak Islam. Yang pertama, tanamkan asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Tanamkan, tidak ada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Apa artinya? Keimanan harus pertama menjadi sebuah pendidikan, hadirin. Baru, "Fa in hum ata'u laka bidzalik." Kalau dikasih iman beliau mengikuti kamu, maka "Fa akhbirhum," berikanlah kabar, "annallaha farada alaihim khamsa shalawatin fi kulli yaumin wa lailah." Mon èberri' iman la atoro' sè nomer duwâ' kalako bi' kakè. Bâlâi bhâjâng, kabâlâ bahwa manossa jhâ' èwâjibbhâghi abhâjâng saarè samalem lèma kalè. Iman, yang kedua amal. "Fa in hum ata'u laka bidzalik." Mon èbâlâi bhâjâng atoro' pas abhâjâng ongghu, maka "Fa akhbirhum annallaha farada alaihim shadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim." Mon marè iman ètamennaghi, bhâjâng bâlâi. Mon bhâjâng la ngalako, sè nomer tello' maka status sosial, iman, amal, sosial. Ini yang disebut dengan hablum minallah wa hablum minan nas. Vertikal kepada Allah, horizontal kepada manusia. Iman kaadâ', jhâ' kor-mokor ajhâri abhâjâng, ta' ngartè orèng kabâlâ, budiyân bâdâ akhèrat, tè. Ghu'-lagghu' bâdâ naraka. Orèng sè calaka maso' naraka, sè bhâjjhrâ maso' sowarghâ. Bâdâ remma, cong, mon terro ta' maso'a naraka. Ah, nèka kodhu kalako bhâjâng. Ah, sanèka. Kalau sudah ikut, maka yang nomor tiga, kabâlâ bahwa ada sedekah tu'khadhu min aghniyaihim, yang diambil dari orang-orang kaya, wa turaddu ila fuqaraihim, diberikan kepada orang-orang yang miskin. Napa artèna? Biar ada ikatan, maka sedekah itu mempererat, mempersatukan antar umat manusia. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, di hari raya miskin dan kaya. Ajhi, dâ' remma mèlè. Semua sama bentuknya, zakat fitrah dan zakat harta yang mempersatukan kita minal aidin wal Maso', Pak Eko. Ghuru tugas sè nyambit, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr tello' ujian insyaallah sudah dilaksanakan. Tello' pessenna Ghustè Kanjeng Nabi mandhâr èkasangowa bi' ghuru tugas. Tiga konsep cara menyampaikan dakwah. Iman dulu, baru amal, setelah itu baru sosial. Mudah-mudahan juga bisa dilaksanakan. Amin. Amin. Allahumma. Lalu, setelah Mu'adz bin Jabal naik kuda, saamponna Mu'adz bin Jabal ongghâ dâ' ka jhârânna, hadirin. Astètè sokona Mu'adz bin Jabal èpanèngghâ' ka ghâ'-tèngghâ'na, kan jhârân bâdâ ghâ'-tèngghâ'na tèngghi. Saamponna sokona marè ètèngghâ'aghi, Nabi Muhammad masemma' pas adhâbu. Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Innaka asa alla talqani fi hadzal 'am." Bisa saja kamu tidak akan menemuiku pada tahun ini. Atau fi 'ami hadza, wa fi riwayah. Atau bahkan kamu tidak mungkin bertemu aku lagi. Maka, "Fala'allaka an tamurra bi masjidi hadza wa bi qabri." Kalau memang demikian, Mu'adz, berangkatlah kamu bertugas. Bisa saja kamu tidak bertemu aku lagi. Kèng umpama sèngko' matè è budi kakè atugas, mè' pola kakè ghu'-lagghu' sempat lèbât, yâ, ka tang masjid, entar ka tang kobhurân. Artèna, Ompama ajunan berangkat tugas, jhâ' loppa dâ' ka kèyaè ka'dinto. Bi' Kanjeng Nabi ghi' bhuru langsung èdhâbuwi, ompama wafat èntarè, napa-napa polè odi' sanèka. Dhâddhi bhuru tugas, sampèyan berangkat dâri ka'dinto, pagghun ka kanto polè, karna sampèyan ta' leppas. Ketika dilepas hari ini, bukan lepas sampèyan, tapè sampèyan pagghun dâlem kawasan masyayikh para ghuru. Artèna, baik dâlem kabâdâ'ân odi' otabâ dâlem kabâdâ'ân bhunten, asambhung kalabân kèyaè ka'dinto pagghun kodhu bâdâ, ta' ollè leppas. Hal ka'dinto yang dicontohkan oleh Baginda Rasul kepada Mu'adz bin Jabal ketika Mu'adz bin Jabal mau berangkat bertugas ke Yaman, hadirin. Jelas? Ayo molè. Abu Kuli kita ngakan. Ghi' bhuru langsung, "Torè ngakan." "Bhunten, sala lambat ghulâ dhâggi' dukanè kèyaè langsung bhâi." "Bilâ ngakan?" "Dhâggi' jhâ' kaloppaè molèna." Èkala'è bhâi nga' polana la para' marè tako' kaloppaè, kan. Mon pas kapan toron, pas èsalami sakalangkong rabuna ghin molè ghulâ ka'ènto. Ya ngoca' apa polè, deh. Ghulâ dinna' kan, dok, mati. Asline ghulâ la berangkat ghellâ' kol 8, Ka'. Teppa'na macet, ya ampon, akhirnya ghulâ lèbât dâjâ, lèbât daerah Karang Durin, ka tèmor. Dhâddhi macet, ta' bisa. Dhâddhi ta' langkong dân ghulâ lambat. Èngghi, Ka'? Ta' langkong, Kèyaè, dân ghulâ lambat. Aslina bânnè ghulâ sè lambat, kèng sampèyan sè ka' kanto ngadâ' ghâllu, èngghi. Jhâ' sakènga sampèyan mangkat kolettung dhâggi' kan nang-tennang ghulâ, Ka', èngghi. Dhâddhi ta' langkong sapora'aghi sè èpadâpa', sanaos sambi aghâjâ', samoghâ bâdâ manfaatta. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran nèka mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kasala'an mornè ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân pribadi, nyo'on sapora'aghi bân nyo'on palerressaghi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Mè' ngartè dhiyâ. Polè ghi. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.